Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀet hmâo uañ kơ lan ƀet lan, lăng kơ čăm gru mơ săp. Bah, ană tring ƀuôn sang, khăp ing tơlơi anai mơi kiăng mơdung hăng tơlơi yơh dlê. Pih pang grăp nit mông grăp blĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn mơ̆n bah, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai kơ ta tơ ƀuh ră anai grăp nit mông grăp blĕ kơ mơi mơdung hăng tơlơi yơh dlê anai lĕ. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng, lĕ thâo mưn, thâo ƀuh klă kơ tơlơi hơdip. Grăp nit mông, grăp blĕ kơ ană plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi pơhing lĕ phrâo hmâo hrơi anai mơ̆n, ƀing anih kring plei Hra. Hmâo nao wai djăp sang, djăp kual. Nao kiă kriê pơ sang ta mơ̆n dah. Yua anŭn hrơi anai kơ hmâo mơnit mông anai mơdung đĭ hăng tơlơi brơi ta ih ƀuh rup, video. Rup đôč mơ̆n wa. Pap ñe mơ̆n wa, anai kơ brơi ta ih lăng. Anŭn anai lăng ñu iâu anai pơsă anai mơ̆n wa, ih lăng yơh, rup anai. Ƀing công an anai ñu nao trực tiếp pơ sang. Mơ̆n wa. Nao ngă kơ ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ta lĕ kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn kơ pih ƀơ̆ng đôč, ƀu hmâo pơkiăng pơmĭn bruă mơkŏn ôh. Iâu nao gơ̆ pơsă lĕ, čăm ƀing gơ̆ ñu ngă anai ih ƀuh yơh. Plei Hra. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆n wa. Ta či mĭn lăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Yua anŭn ƀing hmư̆ kơnuk kơna Yuan ñu mơtă kơ ană ƀuôn sang lĕ anăm hmư̆ hiăp leh anăm tui ƀing dŏ čar rơngiao ôh. Mơi dŏ čar rơngiao mơ̆n wa. Mơi ƀu hmâo pơlư, hmâo sĭ lŏn kơ ană ƀuôn sang ôh. Mơi dŏ rơngiao anai lĕ đuaĭ kơdŏp. Leh dơ̆ng kiăng arăng mă bruă, djru kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Kâo mă brơi laptop anai ih lăng. Tơlơi kâo răk mơ̆ng tơlơi pơhing anai biă. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mơi brơi biă kơ tơlơi mơhing anai hiư̆m pă. Dah kơ tơlơi anai. Ăp ñu mơ̆n wa, anai, tơlơi mă iâu đơi. Anŭn mơi kiăng pơdah đĭ ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih, tơpul mơnuih. Kơ ană ƀuôn sang ta dŏ rơngot hning yua kơ tơlơi hơdip grăp nit mông. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn anai hiư̆m pă lĕ, kơ pih pang bruă kơ ta mơdah hăng tơlơi yơh dlê kiăng ta pơmĭn kơjăp kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ta ngă. Sĭ kô ñu lĕ ka ƀu dah hă, mĕt wa. Anai pap ñu mĕt wa, kâo kiăng lăng anai lĕ yua dah mă anai lu kơ tơlơi ñu đôm ƀu klă ôh jing tơlơi anai. Pă ƀu anŭn anai. Anŭn mĕt wa, mông anai bơni kơ abih bang ană tring. Ƀing ih krăp lăng kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng lu mơta hăng tơlơi rŭng răng, mơi lăng mơ̆ng mạng anai ñu mơit, ƀu đah đơi mĕt wa, ƀu ƀuh đah ôh. Anŭn laptop anai lu tơlơi đom. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă mĕt wa, ană tring. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi jing. Hiư̆m pă tơlơi tơmă bruă, tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta mơ̆ng anai pơ anăp. Abih bang hăng ră anai, lu mơnuih, lu tơpul, dŏ rŭng răng. Wơ̆t ƀing Yuan ñu kơ dŏ rŭng răng mơ̆n tơlơi anai. Hiư̆m pă yua mơi lĕ, yua wơ̆t ƀing Yuan ñu rŭng lĕ, ƀing Yuan ñu rŭng, hiư̆m pă tơlơi či truh kơ pơ anăp. Yua dah đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ră anai, ñu ƀu hmâo tơlơi kơnang, lĕ kăn hmâo tơlơi mơak lĕ. Yua anŭn lu mơta mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng thâo kơ Yuan anai, hiư̆m pă tơlơi truh pơ anăp. Yua ră anai lĕ rĭm hrơi, rĭm blan, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Kơ tơlơi arăng tui kơ ƀing pet. Kơ bruă arăng tui ngă sat. Yua anŭn hơnai kơt lĕ lu mơ̆ng miền Bắc truh pơ mơ̆ng miền Nam, miền Bắc dih ñu trŭn, ƀing Yuan Bắc, Yuan Nam hơnai kơñăm ñu kơlung, ñu prŭng, kơ ană lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên dih. Yua anai yơh jing hrơi tuč, kiăng ană ƀôn sang ta hmâo pran jua kơjăp, lĕ thâo krăn kơ bruă ta hmâo ngă. Thâo krăn jing ta mơnuih Tây Nguyên ta jing hmâo tơlơi yôm. Yua hơget lĕ ñu ƀu nao wai ôh lŏn čar guai ñu anih hăng Trung Quốc dih. Ñu nao wai kơ lŏn Tây Nguyên ta dih lĕ. Jing Tây Nguyên ta dih yơh. Jing hmâo tơlơi hơdip mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yơh lĕ abih bang bruă. Brơi ih thâo. Yua lu mơnuih ruă ruê lĕ. Dŏ hăng Yuan ñu mơak. Dŏ hăng Mi ta ngă hlŭn Mi ñu lĕ. Ta gleh mơ̆n, dŏ hăng Prăng ta ngă hlŭn Prăng gleh, Yuan anai yơh mơak. Mơnuih hăng tơlơi kuai tlao, tơlơi sĭ mlia, tơlơi ƀơ̆ng huă klă biă mă yơh Yuan. Lu kơ ană ƀôn sang ta hmâo lĕ tơlơi anai. Samơ̆ ta pơmĭn mơ̆ kơ tương lai ană ƀiă ta. Ră anai ih thâo yua hăng tơlơi đaŏ, abih bang bruă abih hăng tơlơi đaŏ ñu ngă. Tơlơi đaŏ hơget ngă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ ñu ƀu brơi kơmpŭ kơ Ơi Adai ôh, mrô sa kơmpŭ kơ ñu hlâo, mrô dua Ơi Adai. Yua hơget ñu ruah mơnuih 2021 kơ mơnuih, 221 kơ mơnuih. Ƀơi anih lŏn mă mơ̆ng thŭn 2000. Thâo mơ̆? Thŭn 2003. Mă mơ̆ng thŭn 2005 truh thŭn 2003 lĕ kiăng pơkơdơ̆ng ƀing mơnuih Tây Nguyên tơpơngư ta. Anŭn ră anai ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo ôh. Yuan brơi tơlơi đaŏ rơngai laih Jrai dăng Jrai wai ta ƀuh Yuan ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh tơlơi čơnam lian rŏng tui mơ̆ kơriă mơ̆ anŭn. Anŭn anai mơi dŏ kơsem mơi dŏ lăng grăp mơnit mông grăp lĕ hiư̆m pă lĕ. Tơlơi pơmĭn kơ ană čô čĕ mĕt wa khŏm dŏ ta pơmĭn kơ ană čô ta sơrơi dih. Tơdah ta ƀu pơdơ̆ng ôh, tơdah ta ƀu hiăp ôh. Ƀu hmâo pha ria lơi, kơ tơlơi hơdip ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo krăn ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai ră anai mơi kiăng mơthưr mơđung đĭ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo mĭn. Ih lăng ană ƀôn sang ta. Tơm tuh čô. Ta pơphun ƀu lŏn. Kơnơ̆ng dua klâo čô đôč. Dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Trung ương ñu dih hmâo. Trung ương anai hơčô kơ Sal Phước anai yơh. Dŏ mă. Hơnai hmâo mơ̆. Ruañ tơ yơh. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai mơi kiăng lĕ tơlơi lĕ. Mơi ƀuh laih kơ tơlơi anai Yuan ƀu brơi ta kơtlưn kơ ñu ôh mĕt wa. Anŭn lu bruă ta thâo. Tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ană čơrơbê ta hmâo kơƀah ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu brơi mă tơlơi rơgơi ta hrăm, ñu ƀu brơi ôh, ih hrăm mă čom ih thâo čih anăn ơi mĕt wa. Ayŏng adơi. Ih thâo čih anăn ih, thâo ih sĭ mlia. Tơm anŭn yơh ñu kiăng. Kơtlưn mơ̆ng anŭn ih hmâo ta ih ngă ia drao. Ñu kăn brơi lĕ hmâo prăk lu mơ̆. Ih tuh či prăk, nao prăk ñu lu mơ̆. Ih tui mŭt. Mthŏ dŏ ia ngă ia drao ñu anŭn. Bruă hơget ñu pŏk brơi ană ƀôn sang ta anai. Công an ñu lu. An ninh ñu lu. Hơget ñu yua. Công an anai lĕ ñu brơi dŏ mơ̆ng plơi, mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã, čăm biêng dăng đe ană Jrai pê ta pô. Ih ƀuh ñu lĕ ta. Ñu lĕ ta, ñu lĕ hiư̆m pă ñu dưm yơh. Ñu dưm tơlơi soh kơ met wa khŏm tuan ta dŏ pơ tlê dŏ pơ čư̆ dŏ ia. Dŏ pơ čar tač rơngiao hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh mơ̆, hlơi chia rẽ đoàn kết. Dŏ mơ̆ng xã ñu mơ̆ lu, dŏ mơ̆ng tỉnh ñu mơ̆ lu, dŏ mơ̆ng trung ương ñu mơ̆ lu, Jrai ta kơnơ̆ng dua čô ha čô đôč. Kơnơ̆ng nao pla kơsu anai, giám đốc nao pla kơsu, ngă nao pla kơsu anai, bảo vệ anai. Yuan ñu mơ̆, ñu kăn brơi Jrai ta mơ̆. Mơ̆ng anah ană Jrai pê ta pla kơsu, tơ prong Jrai ta thâo ta ñu lĕ. Yuan ñu thâo. Ih ƀuh mơ̆. Ih lăng ñu plư ană ƀôn sang ta lĕ luh ñu mă mơ̆ng thun 96, 97, 98 dih. Tui kơ dŏ kơ ƀôn Jao Dak Lak. Lŏn hlơi hmâo ană ƀôn sang nao họp thôn trưởng yơh. Nao họp lui ngă pơdai, lui ngă kơtar, ngă tă, ngă kơsu anai, kơi keo anai, ƀơ̆ng prăk lu ñu lĕ. Mơ̆ng anai kơ pla tơ prong kơ nong trơi sĭ phun anai. Ti kơ kơsu anai ƀơ̆ng kơtăk anai sĭ kơtăk anai. Ană plơi pla ta hŏk yơh pơjeh ñu mơ̆ brơi anai. Phŭn ñu mơ̆ brơi, ia drao ñu mơ̆ brơi anai. Ih ƀuh yơh. Hŏk yơh. Ta či lĕ hmâo prăk 1 sào ñu brơi prăk 300 anŭn. Ih ƀuh yơh. Ta hŏk mơai ană ƀôn sang ta jao kơ lŏn đa 2 héc, 20 héc, đa 10 héc, đa 15 héc, ƀuh yơh. Tơ pla kơsu prong hiư̆m pă. Pla kơsu prong hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀing ih ƀu thâo ngă kuah kơsu ôh. Ƀu hmâo bằng cấp ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lŏn ih yơh, ñu pla kơsu samơ̆ ñu lĕ ih ƀu hmâo bằng cấp ôh. Lui hĭ ih mă ƀing Yuan ñu. Hiư̆m pă ih mơ̆n lŏn anai. Pơ lŏn ñu, pơ ih lĕ kiăng brơi kơ lĕ lŏn, ñu lĕ lŏn nhà nước lĕ ƀuh yơh. Ih anai trôm kơsu ñu lĕ phá tài sản ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai. Ih hmâo tơlơi dưi hăng ñu mơ̆. Tơlơi anai ta ƀuh mơneč Yuan lu lin hăng tơlơi ngă mơneč kơ ta ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh. Anŭn kơ tơlơi mơi mơtă, mơi mơthâo kơ ană ƀôn sang brơi kơ ih mưn tơlơi pih pang tŏ mơ̆ng ñu trŭn anih lŏn ta tơngư ta dih. Tây Nguyên ta dih. Hơget ñu plư kơ ană ƀôn sang. Ană dăm ta ñu plư, ană dra ñu plư. Asâo ih ñu plư ta ƀơ̆ng mơ̆n, ƀai jai kơ mơnuih. Laih dơ̆ng ñu lĕ xóa đói giảm nghèo hơnai ih thâo mơ̆, ñu hyu djăp plơi, djăp sang, ñu hyu čih. Asâo ih tŭm drơi anai, mơnŭ ih tŭm drơi anai. Lĕ ñu mă đơi yơh, ñu thông báo, ñu pơkŏ ñu dih. Mă ñu yên sâu ih anai, ih dŏ asâo ih tŭm drơi. Pui ih tŭm drơi, mơnŭ ih tŭm drơi, ñu thông báo pơkŏ ih dih hiư̆m pă. Kơ̆t ñu ngă anŭn, yua mơ̆, ñu lĕ anŭn, ñu djru ih hmâo ôh. Ñu čih tổng số anŭn lĕ ñu pia anŭn ñu, ñu mă anŭn ñu đóng thuế kơ ih mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Ñu đóng thuế ih, ñu lĕ ih xóa đói giảm nghèo lĕ ih yua lĕ ñu lĕ. Tŏ mơ̆ng hrơi anŭn ih đóng thuế tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơneč Việt Minh lu lin pơmă ană ƀôn sang ta tơƀuh, ta lĕ djŭ laih klă laih ta lĕ. Ka ôh mĕt wa ană tui. Yua anŭn grăp hrơi mông, mơi mơđung đĭ kiăng ană ƀôn sang plơi pla ta ƀuh. Ƀing ih pơmĭn pơñen. Mơi kiăng tơ ih thâo hiăp, thâo pơdơ̆ng tơlơi tơ ñu. Anăm brơi lŏn kơ Yuan ôh, anăm prưh tơlơi kơ ƀing Yuan kơ ôh. Ñu lĕ kiểm lâm, kiểm lâm, hơnai kiểm lâm ƀơi ñu wai. Ñu wai rơ̆ng ya dih ñu wai dah hmâo tơlơi dih. Hơnai kiểm lâm ñu lĕ wai tlŏ pơtâo dơ̆ng. Ƀuh, pơ ană ƀôn sang ta ñu ngă hma ƀu dưi ôh. Ñu sĭ kơ Trung Quốc 2000 héc, 3000 héc. Dưi. Ñu pă lĕ. Ñit čơ hă anai kah huyện Chư Pưh. Laih truh Gia Lai. Truh Đắk Nông. Ih ƀuh mơ̆. Yuan gŏ abih lŏn ala. Pơdah hă ană Jrai pê ta lĕ mă krư̆ gơ̆ phă rưng ñu lĕ. Rưng gơ̆t ƀuh. Tŭ sa pơtâo dơ̆ng ñu pă. Yua anŭn hrơi anai kơ hmâo pơdah đĭ pơdah trực tiếp anai brơi ană ƀôn sang ta bình luận, hăng tơña kơ lĕ pih pang hăng tơlơi mơi pơdah, tui mơi hmư̆, tui mơi ƀuh, tui mơi thâo hơdră kơ ƀing Yuan anai. Yua anŭn mơi mă yang tơ ƀôn sang khăp ƀing Dega News pơdah đĭ hăng grăp hrơi mông mơđung hăng tơlơi pơdah grăp hrơi mông anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta mưn ƀuh klă tơlơi anai. Mông anai mơi bơni pih pang.